back to my YouTube channel. So, jadi di video kali ini aku mau ngevlog keseharian aku di kontrakan. Jadi buat kalian yang mau tahu, jangan lupa untuk subscribe, like, dan komen. Dan jangan lupa juga diaktifkan tombol notification-nya biar kalian tahu video-video terupdate dari aku, guys. Guys, jadi aku tuh di kosan ya gini, guys. Kalau nggak ada kegiatannya main HP, rebahan, terus ya makan gitu, jajan. Tapi sekarang karena aku ada kegiatan pagi doang, cuma ngasih makan doang ya, tapi itu oke, nggak apa-apa. Makanya aku udah rapi. Teman-teman aku masih pada tidur, guys. Kalian mau lihat coba lihat. Nah, sini mohon maaf guys, berantakan sekali. Ini adalah dapur Miss Amanda, cocok kan? Tapi berantakan. Tidak, itu ada yang lagi mandi. Tidak. Nah, di sini para kaum lagi pada tidur, pada main HP. Kotor. Jadi seperti ini guys keseharian aku kalau di kosan tuh seperti ini nih. Oke. Maaf ya guys kalau agak gelap ya, karena emang gelap sih. Ya bye, slebel. Nah, jadi kayak gini guys. Nih lihat. Maaf ya guys. Intinya bener-bener berantakan banget. Buat kalian yang mau kirim kita donasi bisa banget ya guys, bantu, tolong please bantu. Karena kita kekurangan uang, kekurangan makanan ya buat kalian. Dalam slebel. Ini video no cut no edit ya guys. Oke guys, jadi emang seperti itu aja sih, garing banget kan? Emang iya garing. Makanya aku iseng-iseng sih nge-vlog kayak begini. Biar apa? Biar aku ada waktu yang tidak terbuang sia-sia. Oke? Buat kalian intinya harus subscribe, karena subscribe itu wajib banget. Oke? Kita main games apa ya guys? Yang benar-benar bagus tuh apa ya? Gabut banget ini, nggak ada kegiatan sama sekali. Oh my god. Kita mau ngapain? Masak belum siap akunya guys. Nanti deh aku videoin ya kalau aku mau masak ya. Nanti kalian ikutin aja channel YouTube aku. Jangan lupa di subscribe. Oke? Oke guys, videonya sekian aja karena emang nggak penting dan gabut banget ya. Jadi ya udahlah, nanti kita next masak-masak. Oke? Assalamualaikum. Halo guys. Jadi maaf guys, ternyata di sini ada lagi kegiatan. Maaf guys, tadi tuh aku habis masak, tapi aku nggak nge-record karena emang dadakan banget ya. Karena ya udah nggak apa-apa Dela ya. Yang penting aku udah masak. Nih. Terima kasih. Nah kan, nih makan. Dia sampai makannya nambah guys, karena ini masakan gue tuh emang the best, banget. Ya udah guys, kita bakal ngevlog lagi ya. Nih. Mantep sekali, enak banget. Intinya masakan aku no debat, no valid, no bacot, no kecot. Enak intinya. Nah, jadi sekarang aku mau beli apa ya? Tapi aku udah kenyang sih habis minum es. Jadi aku biasanya sama teman-teman aku tuh duduknya, kok layarnya. Jadi aku tuh biasanya sama teman aku tuh ini guys, apa maksudnya, duduk di sini di depan, ngobrol, gibah, makan, ngobrol. Makatan je. Jadi ya intinya begini. Mama makaroni beli mana? Keseharian kita nanti aku bakalan ngevlog terus kalau kalian mensubscribe. Intinya kalian harus subscribe, nanti aku bakal rajin ngepostnya. Oke, dan habis ini nanti jam 11 aku mau kembali lagi ke tambak buat ngasih makan. Nanti
di-record nggak ya? Boleh deh nanti di-record ya. Oke, nanti aku record ya. Oke guys, buat kalian yang mau request, kalian mau bikin challenge apa buat aku, ataukah make up, ataukah games, ataukah apa itu, komen. Kalian wajib komen banget, oke? Dan kita ini sebenarnya emang kaum gabut guys, sumpah gabut banget. Ompong. Coba ya pakai lucu ya. Ya. Masih balik tuh ya. Maaf ya guys kalau video ini mengandung kegabutan yang hakyukyu, karena emang kita gabut dan tidak tahu arah dan emang gabut. Jadi emang gini guys, mau ngapain aku kalau misalkan nggak ngevlog kayak gini, aku main HP, lihat YouTube, terus tidur, makan gitu doang kerjaannya. Selain itu nggak ada. Palingnya seedan-edannya juga kan paling cuma joget-joget. Apa sih Bahasa itu doang. Nih guys, dia yang selalu itu kentutnya dia, nanti aku pasang fotonya di sini. Udah biarin ya. Di sini emang gitu guys, jadi ya udah. Balik Danian tuh dia mau. Ani sih beli makan bawang tapi kok Pacina. Beli jorok. siapa kayak? Cinta tak bisa dipaksakan. Oke guys, jadi videonya sekian aja deh. Udahlah. Intinya buat kalian jangan lupa subscribe. Oke. Subscribe, komen, like. Udah. Terima kasih.